Ang simulang produk ni mangkaya kaiwila tirunai ang produk bro jaga song produk bro jaga seri ang tunggu to siu simulang produk ni mangkaya kaiwila tirunai ang Jodoh berasal bro ano nakarjas buagrani mangkaya kaiwil wasa siroi ruga ang jebon bangai ang berasal bro tono nakar sanjau kono na ang hai siya ko ya khai ruga ha han bangai ni berasal bro ano je jole bu tongnai ro ano na da ke bumani tongnai ro ano bisa ma khai ruga ya dei khai mali खुलुमबाय का तावते बुकसम नरक नुकबाय खाना तिनी जे मियाओ सिमलां जमातिया बुजागुई जे नाकार सानमानि भिडियो रक बुबा गारनो मां थं फ्रामोय कि ग्ला थिरिनाय बुबा गारनो बुमुं खुइरंनाय बुबा गारनो मानरिया बुबा गारनि बंशनो सकमर सुंनानि बागै चाइतंनाय सिमलां आसल बुमुं काई चंद्र जमातियानि साव तावते बुकसम आबनो तुइनु तिनी नरंनि बागैनु भिडियो नरक अ भिडियोनो पुलानसिन पेटा जरात नायतंदि खुलुमबाय का दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तावते बुकसम तिनी हायनाय फाजा कुवा ini video topik ngerok Simon na Chandra Jamatia Amarpur Burburiani ne Simlang kai joto ne sini bayu tauk te buksong bo belai kai Tripura rajya wo Tiprasano tong halok tung flariton nai sini icon sini Tripura hani bubagara 183 king raja ni bongso ni borno se bo mangpli rok sramui putla rok sramui ki rok sramui sogoi khokto musunai ei je Simlang Jamatia bomia ompi tuidu ni kuni kusarokai omoi yasa borok rokbai zakha te sumpnek zakha oba haita khadi sini buba garasi akar sande hini bonna karma sanka kai bubu buja kaini khnawo kuso thikken buja kaini sawo taukte buksong norok comment khadi ango biduno paitako phungnai bo bujakman pore tamo khai nakar sanka ebo haingya jotto borono nakar di nei bo nakar sanka ake je nai tongai ani viewers rok ma je ano hamjagoi tongai taukte buksong norok Simlang Jamatia ni bagoi je saklai mani ikde khaika tai Simlang Jamatia bo nakar sanmani bini abo thik dengkha na toisa bo haino bo haing phinai abo norok comment no sadi taukte buksong te share khadi jaman sak to lokrono phunukna khadi bonga borok video phunuk din sabo aboni bagai numa phunuk ka tam khai bujak mani video no phunuk liya sak ni community ni borok sini tiprasa belai khai lasime sakai bujak kha ki grok bijak ka bobu belai khai bujak suka aboni bagai ango video no phunuk rak liya okay buksong to o na kar sanmani video norok naidi o na kar san pur tam tam saka o video seminar no phunuk nai ake video no log liya norok o video no id sak naidi ma khai ha apa na tang simpan ka ha tong suban tangai jodoh berasal bro ano nakarjas teman bari nakar kan awasya siapa ya kayaknya buagrani mangkaya kaiwe awasya lak siroi ruga ha jebon bangai ang berasal bro tono nakar sanjau je nono ki berasal ba ti buagra nono ki khane khai to nin bagai nin tam buagra sikru masa ko juga nin teman bari kaya na khabar ke bono na ang hai siapa ya khai ruga ha han bangai ni berasal bro anu je jole bu tongnai ro je ano na da ke bumani tongnai ro anu bisa ma khai ruga ya dei khai mali